Kumai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Den e parti 3 aki mi ta papia over di e um, tribunan, e 12 tribunan ku a dividí bai den diferente, laga nos bisa, teritorio, bo tin e teritorio nort i bo tin e teritorio zuid. Anto ku Levi, e tribu di Levi no a haña un teritorio, pasobra nan mester tabata ta na sirbishi di Dios konstantemente ku kanto i sirbishi den tèmpel. Kua ta e tribunan ku a sera e parti nort di Israel, ku nan ta yama tambe Israel? Esei tabata ta Ruben, Efraim, Zebulon, Manase, Simeon, Isakar, Dan, Asher, Gad ku Naftali. Nan tabata tin un priesthood falsu, anto nan tabata kai bou di e rei Jeroboam. Nan stat, nan siudat tabata ta yama Samaria, anto Israel tambe komo pais tabata ta yama Efraim. Nort. Efraim a meskla ku e pueblo di Samaritano, anto nan a meskla tambe ku esnan di Persia i India. Ora nos ta papia e ora ei di e teritorio zùit, for dje nanan, e ora ei e tribu di Benjamin ku Huda a lanta kabes huntu i a forma e ora ei Huda. Anto nan siudat tabata ta yama Herusalèm. Herusalèm. Nos por lesa esaki den Promé Reinan 21, versíkulo 12. For di Huda e kas di David a bini. Anto for di e kas di David Hesus a bini. Ke men Benjamin, e tribu di Benjamin i e tribu di Huda, nan tabata yunan di Jakòb ku nan desendientenan a bira tribu. Nan tabata tin pues e rei Rehoboam komo rei, rei di Huda i Huda, for di Huda e kas di David a bini. Anto nan tabata tin tambe den nan e priesthood berdadero, e pueblo di Levi, e tribu di Levi. E ta hopi interesante pa sa kon esaki a sosodé pa yega na e promé rei, e di dos rei i asina sigui pa bou di guia di Joshua. E tribunan aki a konkistá i kapturá Kanaan i despues a bini e divishon pa asina ei bo tabata tin na nort Israel, anto na sùit Huda. I for di Huda Hesus su taki a sigui.